Des I fyny efo'r syniad o'r albym ar ôl dod ar draws gwefan oedd yn deud fod Machynlleth wedi ei feillio efo tref bach jyst allan i Detroit yn yr Unol Daleithiau yn y Belleville. Ac yn Belleville oedd lle nath cerddoriaeth tecno gael ei dyfeisio, really, nôl yn yr 80au hwyr. Ac o'n i jyst yn meddwl fod hwnna'n syniad aruthrol o dda i wneud rhywbeth cerddorol efo. So nes I llwyth o waith, oedd ddim actually'n cerddorol, oedd jyst yn sbio fewn i hanes tecno Detroit, hanes Machynlleth, a dechrau dod I fyny efo rhyw links rhwng y ddau beth. Mae yna grŵp o cerddorion o'r 90au yn Detroit o'r enw Underground Resistance, ac fan mawr o'n nhw, wedyn nes I yn syth bin meddwl amdan Owain Glyndwr nôl yn 1404 yn Machynlleth a'i gwrthryfel tanddaearol o yn erbyn y Saeson. So mae sort of fel chwarae gwmpas efo syniadau a pethau yn dy ben, really, fel mae unrhyw artist yn gwneud, really. Mae'r fideo gan yr artist Simon Profit, ac really nath ni sort of rhoi chydig bach o syniad iddo be oedd y cysyniad tu ôl i'r album a'r stori Detroit a falle. Ond wedyn jyst gadael I fo mynd a wneud I beth creadigol, cos mae'n artist anhygol. Mae jyst wedi creu y peth anhygol yma sydd yn really sort of wneud y link rhwng Machynlleth a Detroit a Chicago ag Efrog Newydd a'r dinasoedd eraill lle mae'r cerddoriaeth electoneg a'r tecno wedi sort of symud trwy ac yn ôl ag ymlaen rhwng dros y blynyddoedd. Mae o'n gwneud y blancedi traddodiadol Cymraeg yma, mae o'n gwneud nhw mewn rhyw fath o 8-bit digidol, a mae nhw'n edrych yn anhygol. So mae'r syniad yn serious a mae o'n eitha gwleidyddol hefyd. Ond hefyd mae yna lot o hwyl a chwarae mynd ymlaen yna. A dyna sydd fath o cerddoriaeth dwi'n meddwl wedi cynhyrchu, really, rhywbeth sy'n dod â y serious a'r llai serious. Mae nhw'n cwrdd yn rhywle ac yn cael chydig bach o cyfathrach efo'i gilydd. Felly mae'r albym allan rwan ar label Ankst, Ffrancon Gwalaxia, di enw'r album.